fach, rwyf yn trist, mae pawb yn gas efo fi. Pwy sydd yn gas efo ti, Branwen? Tweet. Mae cogydd yn gas iawn efo fi. Mae o'n taro fi bob bore a nos. O fe rhaid i ni dweud wrth Bendigeidfran. Tweet, tweet. Oes ti eisiau fi fynd â neges i Bendigeidfran? Tweet, tweet. Oes, please, ond mae hi'n siwrne hir ac oed ar draws y môr i ti. Thank you.